Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricorriamo i soli figli d'Eva, a te sospiriamo gemente e piangente in questa valle di lacrime. Orso dunque, avvocata nostra, rivolgiamo gli occhi tuoi misericordiosi. E mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Litania di Nuestra Señora, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christi audinos, Christi exaudinos, Pater de Celis Dios, miserere nobis, Filii Redentor mundi Dios, miserere nobis, Spiritus Sancti Dios, miserere nobis, Santa Trinitas unus Dios, miserere nobis, Santa Maria, ora pro nobis, Santa Dei Genetrix, ora pro nobis, Santa Virgo Virginum, ora pro nobis, Mater Christi, ora pro nobis, Mater Divini Gratiae, ora pro nobis, Mater Purissima, ora pro nobis, Mater Castissima, ora pro nobis, Mater Inviolata, ora pro nobis, Mater Intemerata, ora pro nobis, Mater Immaculata, ora pro nobis, Mater Amabilis, ora pro nobis, Mater Admirabilis, ora pro nobis, Mater Boni Consilie, ora pro nobis, Mater Creatoris, ora pro nobis, Mater Salvatoris, ora pro nobis, Virgo Prudentissima, ora pro nobis, Virgo Veneranda, ora pro nobis, Virgo Predicanda, ora pro nobis, Virgo Potens, ora pro nobis, Virgo Fidelis, ora pro nobis, Spiculum Justitiae, ora pro nobis, Sedi Sapientiae, ora pro nobis, Causa Nostri Laetitiae, ora pro nobis, Bas Spirituale, ora pro nobis, Bas Honorabili, ora pro nobis, Bas Insigni Devotionis, ora pro nobis, Rosa Mystica, ora pro nobis, Torres Davidica, ora pro nobis, Torres Ivornia, ora pro nobis, Domus Aurea, ora pro nobis, Fideris Arca, ora pro nobis, Iano Ocelli, ora pro nobis, Stella Matutina, ora pro nobis, Salum Infermorum, ora pro nobis, Refugium Peccatorum, ora pro nobis, Consolatrix Afflictorum, ora pro nobis, Auxilium Christianorum, ora pro nobis, Regina Angelorum, ora pro nobis, Regina Patriarcharum, ora pro nobis, Regina Propetarum, ora pro nobis, Regina Apostolorum, ora pro nobis, Regina Martyrum,